Près de la porte vieille aux gonds d'ivoire, je l'ai vu, assis en bord de flaque, rouge en sommeil. Sabre au côté, haillons du temps sur l'épaule, en coin de bouche une salive en écume bleue âcre, écrire son absence au monde, dans le froid claustral. De la boîte aux écritures posée, là, boiterie obscène offerte aux succubes, un râle sourd comme un appel jaillit hors bouche, traverse les dents, la langue, la gorge, la machine de vie, l'existence même. Un souffle peut-être, autrement. Un souffle ultime, sans reproche, comme une caresse. Il s'est mis à parler. Il a dit « Écoute, pose ici ton oreille en fond d'œil des deux rives. Passe l'os de la tempe gauche. Sur ton visage rubicon, pose ici ton os, dans la scripturale moiteur de ton cerveau encore palpitant de désir, de naissance et de mort. Écoute. Écoute ton ventre avec le sang noir de ta peau, en résonance subtile, en soupir, au-delà des hommes. Écoute. Écoute ton sexe replié sous la peau du désespoir, semblant. Écoute. Écoute ce que j'ai à te dire. La ligne d'encre noire suit l'arête de l'amour sans se soucier du vide en plein cintre qui la menace. Longe le sourire d'un chien qui passe errant, à caractère d'homme, pipe à la lippe, semelle fanée sur le ciel en sursis. J'appelle la grande vague pour apaiser mon âme et éponger mon front. Le sang des anges dans la plaie, certains disent que c'est un poème. C'est vite dit, un poème. Écoute. Écoute ce que j'ai à te dire. Du ciel descendent vers moi les mensonges des matins sauvages. Remonte le bruit incessant des machines à nettoyer la ville, à purger les pensées obscures des rescapés, à brûler les amas de pétales dilatés, où luit la pâle cyprine encore chaude. Je souffre d'avoir percé la terre, enfant, découvert l'herbe tendre et fragile, les premiers ébats du sol qui frémit, le foutre dans les rues, les adultes égarés. Écoute. Écoute ce que j'ai à te dire. Si tu peux encore entendre le monde qui s'épuise à parler aux oreilles du temps, à la peau ridée du déni. Prends ma main, quand la peau du lézard suinte entre mes doigts, suppure aux sombres brises de l'aube, lèche la dernière humeur après le vent qui dit non. La clepsydre se brise sur les immondices dans un dernier sourire de métronome. Je suis arrimé
à la large vasque des querelles, sans commencement. Souple est la clé du savoir, gras le soulèvement des flancs adipeux de la bête en moi, forte, la semence noire, sur le galbe d'un sein en amertume, dans mon cœur béant, autrement. La beauté, enfin ce qui reste de la beauté, rampe dans la boue des assassins de rien, tête frêle et herbe folle de liberté. L'eau s'enflamme encore sous la couture des cimes, sa mélopée, odeur de femme d'en bas, nul ne peut voir le trou creusé dans le crâne des avancées sauvages. L'épanchement est silencieux. Écoute encore. Écoute ce que j'ai à te dire. La mélancolie torpide de mon pas ridicule, boiterie de la sagesse, flagornerie, ronge le lierre centenaire en coin de mur, en colère de nuit, en rivière d'instant, sur la façade tourmentée du ciel qui pleure. Mon nom est inscrit, entaille dans le vif éclat de vie, sur la carotide qui palpite au cou soumis des avertis. Je suis l'esclave des mots. Je traîne la semelle jusqu'à la fin des voix, jusqu'à leur terme, jusqu'à leur extraction, jusqu'au sublime relâchement, jusqu'à l'ultime soupir inouï, jusqu'à la folie en sidération. Le monstre tranche et dévore une à une mes phalanges pour m'empêcher d'écrire. Le crépuscule saisit mon corps entamé à l'envers, dans un retroussement discret de mon désir enfoui. Mais je poursuis ma route dans les fossés de l'étrange, sans lever les yeux. Philippe Bourret.